Bon bini un bia mas serka Goriaka. Dòkter Marlon Buncamper a nase na Kòrsou. Aktualmente e ta biba i traha na Bélgika komo siruhano rekonstruktivo i tambe siruhano plástiko. Dòkter Buncamper ta hasi operashonnan di por ehèmpel hasi pechu grandi, hasi pechu chikitu, rekonstrukshon di pechu, tambe e ta korehí simetria. E ta hasi operashonnan transgénero i tambe genital, e ta hasi liposukshon i tambe e ta hasi buikwandcorrectie. Awe nos ta bai kombersá ku Dòkter Buncamper riba operashonnan di transgénero i tambe genital. Kòrda pa bo like en share e video anto subscribe na mi YouTube channel. Nos trabou a sigui, pero no manera normal. Nos ta tin un un schaduwrooster in die zin ku kosnan ku no tin ku ta ku no ta grave of di spoed no mag di wòrdu operá. Pero anke aangezien nos ta hasi hopi rekonstrukshon pa kanser, doorligwonden, ki kosnan asina ei, eseinan si a bai door. Anto tegelijkertijd nan a bisa nos tambe ku si mester nos mester nos a wòrdu ingedeeld den ploeg pa yuda si e kos bai out out of hand na spoed, nan nos mester a val in einanan. Pero no ta tan Dus ja. nesesario. No, mi ta den e Universitaire Ziekenhuis, eigenlijk esun di mas, si mi no ta erra, esun di mas grandi di België ta, of Oost-Vlaanderen, sorry, nos esun di mas grandi. Anto nos, nan ta tin e kos bon kontrolá. Kon e situashon ta awor aki? E curve flat, pa dia tin hopi, mi ta kere, mi ta kere vijftig mensen per dag. Anto riba IZ, toevallig e siman aki el a subi un tiki, pero no schrikbarend manera ervoor, pero el a subi un tiki si, pero uiteindelijk e aantal mensen ta hopi laag. Abo ta un dokter ku ta hasi operashonnan di rekonstrukshon, hendenan ku a kita pechu, pero bo ta hasi operashon tambe di hendenan ku ke kambia nan seksualidat, korekto? Nan género. Nan género, ok. Kisas ta bon pa nos splika kòrtiku kiko ta género i kiko ta seksualidat. Género ta ku kiko bo ta identifisá bo mes. Òf bo ta identifisá bo mes komo hòmber òf komo muhé, si ta bo género. Anto bo seksualidat ta lokual bo ta sinti bo mes atraé p'e. Dus e dos kosnan ei no ta kana paralèl ku otro. Gender dysforie ta un verzamelnaam pa tur sorto di problema ku bo por tin ku bo género. Dus anto transgender ta un di e uitdrukkingennan p'esei. Dus en bo tin gender dysforie i bo ta transseksual. Pero gender dysforie ta e verzamelnaam pa tur. Abo ta hasi e tipo di operashonnan aki? Kuantu tempu bo ta bo tin den e trabou aki? Si bo konta mi opleiding ta fei 2000 m'a kuminsá. Dus eigenlijk binti aña. Si bo pone riba un balansa, kua ta mas hopi, e hendenan ku ta kambia di sekso òf e operashonnan di rekonstrukshon? Na balansa mi ta kere tin hopi mas rekonstrukshon, pasobra tin hopi mas hospital ku ta hasié. Dus na Bélgica ami ta den un di hospitalnan ku ta ku ta hasi esunnan mas di di Europa, anto tur kos ta konsentrá serka nos. Dus tin un òf dos mas hende ku ta hasié, pero ta hasi bijvoorbeeld un pa aña, dos pa aña, dat tèlt nit mee. E hendenan ku ta hasi operashon pa kambio di di sekso, Kisas ta interesante pa nos konta kon kos asina aki ta bai. Pa kuminsá, hende ku ta disidí ku nan ta bai hasi kos aki, ya semper tin un trayekto hopi largu promé ku nan überhaupt bai un un spesialista. Promé hende ku nan ta mira òf ta nan huisarts òf nan ta bai psikiatrische zorg òf un psikoloog. Meestal nan tin años kaba ta dùp ku e kos aki. Awendia, foral na Hulanda, anto na Europa ta biniendo mas i mas, muchanan tambe ku tin e problema aki ta wòrdu opgevolgd. Nan ta wòrdu opgevolgd fe jongs af aan, ora nan bisa nos yama kos early onset, nan ta wòrdu gevolgd. Pero esei no ke men ku tur e muchanan aki ta bira transseksual uiteindelijk. E persentashe ta basta abou. Despues di e psikoloog a disidí ku el a Onderzoek nan wak ku si no tin otro psíkische klachten ku ta bai skondí, promé nan tin ku behandel eseinan promé, anto despues nan por bisa ok tin un problema, tin un disforie di género. Anto e ora ei nan ta haña hormonen, anto despues di e hormonennan nan tin ku biba. mínima un aña den e género òf e sekso ku nan ta ku nan ta identifisá nan mes kuné. Ora despues di esei si tur kos tur esei a bai bon e ora ei numa nan por bin serka nos ku ta e e e chirurgennan anto e ora ei nos a kuminsá hasi operashon. Un operashon asina ta kon largu e ta dura? Si nos hasi un operashon di hòmber pa muhé Por tuma di dos ora pa kuater ora, anto si nos hasi di muhé pa hòmber, depende di kiko nos ta hasi natuurlijk, pasobra ami ta papia voornamelijk di abou, operashonnan di abou, di e geslacht, tin ya ta seis, ocho ora ku nos ta bezig. Di e e vagina bosnan ta traha un penis? No. Nos semper nos tin ku buska di un kaminda otro, nos tin ku traha un penis, òf un neo neophallus nos ta yam'é. Dus esei ta bin di otro kaminda di e kurpa. Anto p'esei esei ta tuma hopi mas largu, esei ta seis seis a ocho ora, pasobra nos tin ku tuma el fo'i brasa òf fo'i pia. Esei ta e momento ei bosnan ta trae? Sí, e momento ei nos a trae. Anto kon ta hasi ku e nervionan etc. Nos ta usa e nervionan ku ta den e e kurpa e ora ei, dus e lugar unda nos a tuma e e nos ta yama kos nei lap, vrije lap of gesteelde lap. E nervionan ei nos ta konektá na e nervio di e e klitoris anto un nervio di e di pia of Algun otro nervio nos haya den e gebied ei. Ora ku e operashon aki konkluí, ta nifiká ku nan por haña un klimaks? Sí. Ora un hòmber bira muhé nos ta yama nan transvrouwen. Anto di muhé pa hòmber nos ta yama nan transmannen. Di transvrouwen nos tin un 99 prosènt ku tin ku ta haya orgasme. Anto di trans mannen ta un tiki mas abou pasobra tin hopi mas kos ta bin wak pa haña esei. Mas ta e zenuwen, e zenuwennan mester wòrdu opnieuw aangesloten, anto seka un trans vrou no, nan ta intakto ainda ora nos kaba. Seka un hende hòmber e por haña erekshon tambe? No, p'esei nos tin ku, p'esei si nos tin ku pone un erectieprothese. Oké. Dus mesun proteso ku nos ta usa pa hòmber ku no por haña erekshon, e hòmber ku tin problema erektil, tin erektieprotese, anto mesun tipo di erektieprotese nos usa pa e trans man. E tipo di operashonnan aki no ta operashonnan ku a kuminsá awor aki. E promé operashonnan tabata den aña 30. Ora ku e operashonnan aki kaba, e pashènt tin ku sigui bai serka e sikólogo. Den kuminsamentu sí, pero op een gegeven moment nan ta stòp di duna nan e e psikologische hulp, pasobra un no tin genoeg psikologen pa sigui volg esaki op. Anto ten tweede yen di nos di nos klientenan Op een gegeven moment pa nan kos a kaba. Nan ta nan ke men nan a hasi nan operashon, nan ta sinti nan mes bon, no tin mester di bai un un psikologo. E hendenan aki nan tin ku sigui bebe pildoranan di hormona Sí. pa restu di nan bida. Zover esei nos ta hasiendo onderzoek na pa kon largu bo tin ku hasié. Pasobra nos no tin ya, por ehempel e pildoranan nos ta duna nan esaki ta konosí vanaf de jaren zestig. E píldoranan i tur e kosnan aki. Anto e ora ei, ainda nos nunka nos hasi onderzoek pa wak kon largu mester duna hende e píldora. Pero, nan ta hañando esnan si. E hendenan ku bisa nan a operá por sinti ku nan no a tuma un bon desishon. Anto nan ke hasi un korekshon. Un operashon asina ke ta difísil? Sí, pasobra wak E promé bia bo ta trahando ku un un kurpa virgen, ne? Esei ke men ku tur kos ku tur kos ku bo tin mester te nana. So ora bo tin ku bai bèk, bo a kambia e anatomia te nanan un bia kaba. Anto awor aki bo ke bai pa e bo ke pa e anatomia bin bèk manera e tabata promé. Anto hopi bia nos no por hasi esei pa e keda mesun kos ku e tabata promé. Semper e e resultado ta Net niet kiko ta ta prome. Dus dus e operashonnan ta dificil anto no alleen maar technicamente pero tambe psicologicamente pa e persona. Unda bo ta mira bo mes aki un par di aña? Mi ke bai bek Antillas, claro. Anto momentalmente mi ta trahando na Sint Maarten af en toe, mi ta asina nan. Belgica nan a ofrece mi un trabou aki na nan, professor bieu cu di una Miami opleiding. Ta bai, anto e ora nan mester un otro hende pa pa kue su tuma su lugá, dus nan tuma su lugá. Anto e bedoeling ta eigenlijk pa nos traha di Gent e sentro mas importante di Europa pa kosnan di genero, pero no ke men alleen maar transgender, pero nos ta hasi hopi rekonstrukshon bijvoorbeeld di muhernan ku ta tin kanser di vulva of di vagina ku henter e vagina nan a kita. Anto ora nos a traha un vagina bek pa nan, pa nan por tin un un bida un bida seksual normal. Nos ta hasi tur e rekonstrukshonnan aki. Esei mesun kos ta ta gèld tambe pa hòmber ku tin penis karsinoma, di kua nan nan tin ku kita mitar di e penis. Tin e hòmber tambe ku buried penises. Nos tin yen mucha hòmber chikitu, nos ta opera nos ta opera e mucha hòmber ora nan tin diesinku dieseis aña ku tin micropenis of ku tin ku e henter e anatomia ei no a desaroyá. Esei ta e kiko nos ta bai hasi of kiko nos ta hasiendo kaba pero e bedoeling ta pa nos pa nos his'el na un next level ku nos ta bira un referral center, a center of expertise pa henter Europa. Top. In Europa. Bo ke manda un saludo pa bo famianan na Kòrsou? Claro, claro. Un saludo na mi mama foral natuurlijk. Pasobra awor ku corona mi tin hopi tempu sin por bai bras'é. Mi tantenan i primanan i primunan i nannan tambe. Kòrda su nòmber, Dòkter Marlon Buncamper, un rockstar den e mundu di medisina. Ami a sinti mi masha orguyoso mes. Abo? Su plan ta pa bai su isla bek un dia. Mi ta spera ku esaki por bira realidat. After all, un hospital di sinku strea mester di un profeshonal di e magnitut aki. Ki bo di? Ban sigui mantené distansia sosial, kòrda like and share e video, subscribe na mi YouTube channel, anto mi ta konta ku bo pa mi próksimo episodio. Chao!